Ernest Röhm ndamene amenya kampeni kuti Adolf Hitler akhale chancellor. Best friend komanso mmodzi wa mafounder a Nazi Party. 30 June 1934 Adolf Hitler anamugwira umodzi ndi anzake, anawapha wawombera ndi futi. Mu history tsiku limeneli limatchedwa kuti Night of the Long Knives. Asilikali akuluakulu a Chipani komanso apolisi oposa 700 anaphedwa. Ernest Röhm sanalolakwa, koma anthu ena mchipani, Hermann Göring, Heinrich Himmler anapangira nsanje. Anakamba miseche kwa Hitler zomwe zinapangisa kuti Ernest Röhm aphedwe. Itawina Tos Alliance, Saulos Chilima was feeling safe. Sanadziwe kuti amadya mbali imodzi ndi zigawenga. 2017 Robert Mugabe anakozedwa chiwembu ndi nzake Emerson Mnangagwa. General Yakubu ku Nigeria anachosedwa pa mpando ndi nzake Colonel Gaba. Thomas Sankara, Patrice Lumumba, Julius Caesar anabekedwa ndi anansi okunda chuma. Tikamakhala tizisamala ndi anthu otizungulira amene mukuwathandiza lero, mawa adzatenga galimoto yawo ndi kuyigwiritsa ntchito ngati chida chokuperekani kwa adani anu. Adzakuyimbirani foni kuti mukumane ndi cholinga akupaseni drink ya poison. Atapolisi mutuza bwino zawo chikangawa. Samalani ndi anthu otere. Kaini anapha Abele chifukwa cha nsanje. Yudasi anampereka Yesu ndi Filipo aja. Kumawe kuno anthu ambiri madobadoba. Ndiye timaena kuti dobadoba ndi dobadoba, agent ndi agent, Ojiya ndi Ojiya. Akuluakulu ndi zosatheka kuyitanira minibus kukhala dolo kuposa bus driver. Mupite ku Lilongwe, Zomba, Blantyre, Mzuzu mukapeza Ojiya. Ena amachita kukagamira tikufuna tije nawo. Atapolisi mutuza bwino zawo chikangawa. Ojiya ndi Ojiya.